Hola chicos, hoy estaremos haciendo parte 2 en la vida real jugando 99 noches en el bosque. Panitos, hola. Bueno chicos, vamos a empezar jugando. Chicos, como he ya rescatado al niño, voy a buscar al segundo niño. Bueno, a ver a dónde está. Estoy corriendo, chicos. Ahora sí. ¡Oh, una silla! Listo. Ahora voy a matar a los lobos donde tenía mi lanza. Bueno, chicos, llegué. ¡Ay, no! ¡Los lobos! Ahí está, maté a todos. Acá tengo al niño Kraken. Bueno chicos, ya he rescatado a los dos niños. Y los otros niños tienen osos. Así que hay que tener cuidado. Estoy en el día 22 y veo que me van a atacar. ¡Ay, no! ¡Se hizo de noche! ¡La ciervita! ¡Ta! ¡Ya! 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 ¡Listo! Maté a todos. ¡Oh, la gema cultista! ¿Acá? Ya tengo dos. Bueno, chicos, vamos a ver si puedo ay, no sé qué hacer. ¡Ah, ya sé! Buscar madera. Ya tengo el... Ah, cierto. ¡Ah, por el niño! El último niño. Quiero verlo. Chicos, pude encontrar acá. ¡Ay, el oso! Con mi pistola láser. ¡Ay, no! Se me acabó. ¡Listo! Maté a los... ¿Cuántos osos eran? Bueno, no importa eso. Rescaté al niño. Acá lo tengo. Tengo al último niño. Ah, ¿cómo lo rescaté? Bueno, eso no importa. Voy a poner una buena cama. Listo, buena cama. Ahora voy a mejorar el banco de artesanía. ¡Pam! ¡Listo! Bueno, chicos, si nos vienen los cultistas. ¡Ay, no! ¡La cierva! ¡El venado! Voy a matar a todos.
¡Listo! ¡Linterna! Bueno, chicos, creo que tendré que refugiar mucho mi base. Estoy en el... día 29. Refugiaré mi base y le pondré doble refugio. Voy a poner la última cama. Bueno, chicos, acá tengo mi última cama. Chicos, voy a hacer parte 3 y espero que llegue al día 60. Y la parte 4 creo que voy a hacer que llegue al día 99. Pero sigamos. ¡Ah! ¡Listo! ¡A la fogata! Chicos, ya se hizo de día. Chicos, necesito comida. Listo, pude conseguir comida acá. ¡Metal! Listo. Bueno, chicos, acá acabó el video. Chao, chicos. Después voy a hacer parte 3. Chao. Chamaco. Chavanes.